Канал Алимы Шамильского района представляет. Цоги мисалалъе, Инхоса ГӀабдулхӀамид устар, нужеда лъалаха Совет хӀукуматалъул букӀараб КГБ, дуниял сородизабулеб квешаб вахӀшиял къуват букӀана гьеб. Нилъеда, нужеца пикру гьабе, нилъеда гьоркьоса цониги чиясда мун КГБ-ялъ ахӀулев вугилан рогьел бачӀанани, валлагь, хӀинкъи ккун сородилаанха гьеб заманалъ. АхӀараб бакӀалда щибниги хӀинкъи рекӀелъ гьечӀого гьенивги ун, гьез бицунеб жоялъухъги гӀенеккун, гьеб бакӀалда гьоркьоса гьес цӀехолеб бугила. Лейла, гьаб бакӀалда бищун кӀудияв щивила нужер? Валлагь, цояс абула, валлагь, жо допросалъе ахӀарав, КГБ-ялъ допросалда ахӀарав мискинав, цинги бечелъи гурев, ханлъи гурев чияс цӀехола нужеда гьоркьоб бищун кӀудияв щивила. Валлагь, жо вугила хайла абула гьас. Цо вукӀун ватилаха хӀаким КГБ-ялъул. Дуда жо хӀежалде витӀизе кӀоларищила абула гьас гьасда. Валлагьила, жинда кӀоларилаха мун хӀежалде. КигӀан кӀудияв хӀакимилаха мун вугев, гьеб жо гӀаги бажаруларевила абула. Гьаб бакӀалда нужеда бихьулищ хӀакъикъияб къуват? Гьеле гьеб къуват буго, диналъул вацал, нилъее къваригӀун, гьеб къуват буго нилъеца тӀалаб гьабизе къваригӀун. Гьелда тӀаде хутӀараб дунявияб къуваталъ гьеб мехалъ гьабула нилъее кумак. Жакъа бусурманазул умматалъухъ бечелъи гьечӀого гьечӀо. Ханлъаби руго, дуниял буго, хӀакъикъияб къуват нилъее щолеб Аллагьасдаса хӀинкъиги, истикъаматги гьечӀого руго нилъ загӀиплъун. Кинаб бугонаниги хӀила-макру, Къуръаналда Аллагьас абун буго, Къуръаналъул аят буго, нужеда сверухъила, кинаб бугонаниги куфруги, нилъ нужер тушбабиги макру-хӀилаялъ сверухъ лъугьине ругила. Гьеб бакӀалдаго рехсон буго, нужила Аллагьасдасаги хӀинкъананила, нужее гьезул макруялъ щибниги зарал гьабиларила. Гьеле нилъее хвасарлъи. ХӀинкъиги рекӀелъ букӀине кколаро. Нилъер унго-унгояб къуваталъе нилъер гӀемерал васаилал руго. Аллагьас унго-унгояб къуватги кьун, щула гьареги нилъ, диналъул вацал. Щивав чияс жинда бажарараб къуват халкъалъе, гӀамма пайдаялъе ургъе. Киданиги Аллагьас рехун толаро. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.